はい、それではですね、今回は、スイーツロー4をやっていこうと思いますので、よろしくお願いいたします。クロモモです。では行きましょう。続行。さあ、前回はエイランがクソ強いということが分かりまして、で、ね、ちゃんとブラストとか、あとはエレメントをしっかりと使ってこう戦略的に戦わないと勝てないということが分かりましたので、その辺でちょっとやっていきましょう。で、ですね、お金を集めました。慢性的なお金不足で、まあ、武器も買えない、弾もないということでしたので、お金集めて今、105,800いくつですね。なんでちょっとまず先に店舗に行って、ルンドリーファイヤーでか、に行って、武器をね、ちょっと買いに行きたいなと思います。あ、すごい車来たな。来た。ひどい、この取り回しがめちゃくちゃ悪い。おー、取り回しこれ、何、三輪になってるってこと？これ、三輪車ってこと？おお、振り回した、ひどい。あっつー、ちょっと待っつー、これよこれ。ほら、おお、クラスター89、めちゃめちゃ溜まってんじゃん、クラスター。行きますよ。取り回しが本当に悪いな、これ。もう行きだけにしよう、これ。乗ってくの。はい。到着。これね。まずは、まあ、ウェポナーアメリカは、まあ、いいや。そのまんまね。ここは何、中華機なぁ。なんだっけ。これ、カエルね。カエルさぁ。カエルの意味がちょっと、あまりよくわからなかった。これ、こっちのロケットランチャーいいぞ、普通に。ダーキースする。ポテトガン。ダーキースしよう。で、敵の威力をね、アップさせなきゃいけないんだよ。エリアライフル、バウンスライフルか。エリアンサブマシンガン。エイリアンサマシンだな。で、これをね、多分強化しないといけないんだよ、おそらく。格闘。まずは弾。ゲートウェイの武器っていうのは
や持ってるってこと。でアップグレードでウェポーバーアメリカをとりあえずダメージを上げるんだな。で多分全部1個ずつ上げても基本この武器しか使わないぐらいの感じで一瞬で金なくなったな。これでいいでしょ。でパワーじゃなくてアップグレード、あ、そう、金がね、今日ないんだ基本これ金なくなるな。じゃあ、いや、クラスタイプあるんでこの辺ちょっと上げていきましょうか。とりあえずエアダッシュするジャンプコード上げる、スピードアップスとか、と29エアダッシュグラインド、とりあえずこれくらいかな。テレキネスブラストは再チャージ時間に試してみしよう。で効果も広げてバンバンブラスト使っていこう。よし、じゃあクエスト行きましょう。ダブステップガンブラスト効果アップのは、とりあえずこれはマシンの中の幽霊やな。トレーニングプログラムに行くですね。でミュージックじゃなくてキャッシュ溜まってないからダメ。クマまあまあ PC ねえからな。もうね、何が寂しいと思ったらね、この BGM がなかったんだよ、さっき。この BGM があってこその地下。あってこその、このね、戦術王だからね。行きましょう。なんか変なコンバート始まったぞ。ぶっ殺したいかいね。で、青のリングには車、緑には人、ピンクには我らに元気博士の頭を投げ込むが得点ゲット。なるほど。なんか玉入れみたいなこと、ね、人と車とこの元気なバスの頭を入れてこうやってことね。もうよくわかんないよもううまず人を緑に入れる。で、車くんが車入れる。車入れる。ブルーマが元気な姿が。As folks at home know, by exploiting weaknesses in Zinyak's meticulously crafted simulation, our contestant has gained the power of telekinesis. But they will have to master the power of the mind to complete the challenges ahead of them today. I can now see why the professor was so eager to join forces with Zinyak. This should make for an interesting addition to the Genki family of games. Right you are, Bobby. So let's meet our contestant.元気博士、元気博士頭、はい、うまいよ。カメラで行け車はどう、はい、元気博士頭はどこ。元気博士頭入れる。クマ
Makes you wish you had superpowers, doesn't it, Bobby? I'm just happy not to be stuck in a vat full of foul-smelling nutrients. Reliving my worst fears from all others. You and me both, Bobby. You and me both. Can you imagine Genki and Zinyak flying across the galaxy together, conquering worlds and abducting the biggest badasses this planet has to offer, and hitting them against each other in a superpower fight to the death? Bobby, are you mad? That's it for our first match. Excellent job by our contestant. What? シルバーが遅かったが、20秒までにこれをクリアしないといけないのでね。よしよし、今どっちでなるほどな。よし、チュートリアルはさすがにゴールドみたいな。2分30秒ね。Welcome to Professor Genki's Mind Over Murder! はい、ベンチャー博士。Brought to you in part by everybody's favorite alien overlord, Shinyak! That's right, folks! The maven of mascot mayhem has teamed up with the conqueror of countless galaxies to create an all-new Genki experience!As folks at home know, by exploiting weaknesses in Zinyak's meticulously crafted simulation, our contestant has gained the power of telekinesis. But they will have to master the power of the mind to complete the challenges ahead of them today. I can now see why the professor was so eager to join forces with Zinyak. This should make for an interesting addition to the Genki family of games.Right you are, Bobby. So let's meet our contestant, the winner of Genki Bowl 7. And our favorite contestant, the president of the United States. Or whatever bits are still floating around in space, right, Zach? Too soon, Bobby. Too soon. Let's get to the action. So, Bobby, how do you think the addition of superpowers is going to affect the game? A submachine gun is a fine weapon, but nothing.To unlock potential of a human animal. Super speed, super jump, and moving things around with the power of your mind. I'm expecting high action and lots of flailing fire. Makes you wish you had superpowers, doesn't it, Bobby? I'm just happy not to be stuck in a vat full of foul-smelling nutrients. Reliving my worst fears for all of eternity. And that's it for our first match. 最後ちょっとな、人って車側とか全然通り少ないから、この大通りからちゃんと持ってこないといけないね。確かあと5秒。They're all silly and ignorant like other girls. Welcome to Professor Genki's Mind Over Murder. Brought to you in part by everybody's favorite alien overlord.That's right, folks. The maven of mascot mayhem has teamed up with the conqueror of countless galaxies to create an all-new Genki experience. As folks at home know, by exploiting weaknesses in Zinyak's meticulously crafted simulation, our contestant has gained the power of telekinesis. But they will have to master the power of the mind to complete the challenges ahead of them today.I can now see why the professor was so eager to join forces with Zinyak. This should make for an interesting addition to the Genki family. Right you are, Bobby. So let's meet our contestant, the winner of Genki Bowl 7. And our favorite contestant, the president of the United States. Or whatever bits are still floating around in space, right, Zach? Too soon, Bobby. Too soon.Let's get to the action! So Bobby, how do you think the addition of superpowers is going to affect the game? A submachine gun is a fine weapon, but nothing compares to the unlock potential of a human animal. Super speed, super jump, and moving things around with the power of your mind? I'm expecting high action and lots of flailing bodies. Okay, awesome! Excellent job by our contestant!よし、OK です。
じゃあ次行きましょう。さあこれでまたこのミニゲームがアンロックされました。ここに店あるのは服やな。ここもついでにアンロックしちゃおう。買えんの？全然溜まってないな。でも意外と金あるな。そうそう、 DLC のやつでなんかいろいろとね出たんだね。なんてかっこいいな。おままマスク大丈夫かこれ。ブッシュマスク。もう怒られるぞ。ちょっと敏感とかさ、海賊装備っていうのは手に入る、これは手に入ってるね。ねえ、でも衣装セットいいのか。今追加されたのってある？感じにしようか。これじゃないのか、感じ。なんだろうね。ボトムじゃないんだよな。スカートがいいんだよな。これしかないのか。
でメガネを。お待たせいたしました皆さん、もう皆さん大好きな大好きなや衣装来ました皆さん。よし、で次のクエストいきます。次じゃあマットミラーを救出せよ。超クール、行きましょうか。メインで、キャッシュ溜まってるね。キャッシュクルー Ready to pick up Matt. で、車でも車より速いかもしれないな、走った方がな。やっぱこう車に乗っていくっていうのは。もう適切です。I don't think now's the time to be picking. How do we save him? Well, I just did the proper cipher to connect to Matt's personal simulation, and he opens the gateway. Right on, let's do it. さあ向かいましょうか。今店があったんで解除していこう。OK、こういうことをね、あの地道に、あ、なんでなんで爆発したの車。そうでしょうね。じゃあもうね、いいよ、走ってきますよ。飛ぶなー。おー、今クラスターはあったな、そこな。おお、イエー。あ、便利、空中移動。あ、飛びすぎ飛びすぎ飛びすぎ。で、この下に目を耐える、うまい。で、次そこね、便利。あ、画面がやばいな、ちょっと。超飛ぶわ。さあ、ご到着じゃない、もっと向こうか。まあ移動早くなったね。メイフェンがやってくる、ちょっと
I'm making it rain, baby. I'm fucking going back. これは何の武器？ブラックホールかなんか作り出してるな。ピッ。なんかブラックホールで吸い込んでるもんな。すげえな。これすげえな。あっちょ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 。今。吸い込んでこう。吸い込んでいこう。よし。ゾークも、ヘリも吸い込んでいく。よし。いやもう獲得する。はい、吸い込んで。これすごいな。はい。これすごいすごい。ジョーク手が疲れる。どこ。タンクとか来てるよ、なんか頭。はい。時間がない。ふぅ、しんどい。腕が疲れる、これ。指が。しんどい。やっぱりだったな。はあ、行きましょうか。メイン。よし。行きましょう。まあ、ちょっとマットミラーを救出せよということですね。お、キンジ。お、前回の CID。に行きましょう。さあ、マットミラー自称ハッカーの神ということでですね、アジの右腕として MI6 に所属していたと。おお、すごい。なんだ、電脳世界みたいなのが来たと。Where's my gun? Well, you don't have superpowers either. Are you kidding?The fuck is on the screen? It's a command prompt. Just give me a second. Command. Fuck me, not again. Damn it, the camera screwed up. Game. I just have to deal with it. Easy for you to say. You're not dealing with the top down bullshit. Anytime you want to fix this, Kinsey. I'm trying, but I'm not used to the code they're using. Give me a second.はい、ああ難しいな。もちろん落ちる。
こっちこっち、なんでいい未来のちょうど間っこ行ってしまう。でもこれもいいな。OK、3D? Don't enter a space! Oops, sorry. You just slipped. Oh, ちょ。なんでこんな急に 2D タンクゲーム始まったの？おい。お、消えたのやつ。ありがとう、鍵は赤いですよ。About time I get to cause some property damage. Well, I wouldn't want you to go outside your comfort zone. ミンディゲート行け。I must say, I am amused at this attempt to save a man who tried to kill you. と 3D に戻ったわ。I've worked with worse. All the same, what is it you hope to accomplish? Mr. Miller is beyond your help. What I hope to accomplish is to put a bullet in your fucking head. Very well. You're going to have to kill me after all.オラオラオラ、ゲートの鍵は赤いしよう。まあ、下に邪魔なやつがいる。オラオラ、まずこいつらを一旦排除して、まあ、痛みくんないでしょうか。ミンディゲート。Thanks, by the way. For what? For not spawning any more tanks to kill me. God, are you so mad about that? I said I was sorry. Surprisingly, near-death experiences tend to stick with you. すんで、すんで、すんで。この赤いやつは壊せなきゃいけない。いや、行ける。行きたいよ。オッケーオッケー。あ、これね、長押しでいいんだ。全然それしてなかった。だからあんな腕つやつだね。指がもうテンションになっちゃうかと思った。Last tower. Time to tear this bitch down. Oh, I don't think it should be that easy. 何？ He's made the tower invulnerable.Hang on, I'll find a workaround. Stop, I'll kill you. Okay, okay. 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 Okay, okay.いいねって上がね、見てみてこれ。そのコマンドちょっと消してもらってやる。ダメかな。ちょっと上のコマンド消してくれ。あ、壊れた、タンク。バイク。え？ゲームカットのバイクだ。バイクやつ、バイクで。IO タワーに。そう。制限時間内に。This attempt is as futile as the life of most humans. Oh, oh no, an alien with a superiority complex. Surprising. Though this sentiment comes from more than just the Zin, my dear. Oh. And tomorrow. And tomorrow. もうね、関係ないからね。あれ？もうさ、神声、あのメタルギア3の最後だよね。エヴァと一緒にバイクに乗って逃げるっていう。おい、いいね、いいね、ナイス、ナイス、ナイス。ジャーン！ずっとなんか喋ってるけど、ごめんね、全然ね、これ GTA と一緒でね、運転してるとね、あの下のセリフが全くおって、あの読めないっていう。はい、なんかマクベスかシュッ、なんかシェイク、やむシェイクスピアのなんかセリフをギネスが引用していたらしい。はい、急げ急げ。
怖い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 左が行く左のターンダウンピンボールみたいに跳ねないからなおなおおおおおおこっち結構遠回りさせられてんな近づいたり遠くなったり痛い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 やめてくださいおーしょあともう少しテクニカルなコースになってきた最後あいったあぶっ勝てますSo what about getting into? Chances are it's not a standard behind bars sort of prison. You'll just have to wing it. Eh, who needs a plan when you can just walk into a virtual hell? マットの牢屋に行くには空を飛んで行かなければいけないらしい。意味がわかんないんですよ。行くぞ。行くぞ。行くぞ。俺は鳥人間だ。よしよし、出てった。着いた。ここがマットの牢屋青いドアを押すば君は人親しい者たちを救えぬままだ君の種族は借り物の時間を生き続けその暴力的な思いのために死に絶えることになる赤い扉すれば捕らえた人間たちを解放しよう彼らの罪を許し船体から宇宙船を分け与え自由に使わせようただしこちらのドアを選ぶならば君は自ら進んで処刑されることになるThe 救世主か絶対的な破壊者かどっちか選べってことね This can't be good. This is your life as it led you to this point. マットを救う人類をさらに苦しみ続ける犠牲になる人類を救うRegardless of what I have done to your world, you were its greatest threat. The evidence is irrefutable.こっちでしょ。あ。え？あ、エンディングだ。やった、クリアした。やったよ、クリアしたよ、このゲーム。難しかった。エイリアン強かったし。ミニゲームキャンプするやつあれすごい難しかったもんやったクリアしたよあやったクリアタイミングだよわあみんなありがとう今日までやったついにエンディング迎えましたいやー最終回ですね今回なんといやーやりましたいや皆さんどうでしたかセンツの方非常にねボリュームたっぷりで、面白いミニゲームがたくさん、ありましたねよかったよかったいやこれでね、人類は無事、救われたということでですね、本日ねこの戦闘、人類をね救うことができまして、エンディングということになりましたいやー一番最初に戦闘っていつやったんだっけこのゲーム結構ね、長いことこのゲームね、シリーズというか、第1回目からやってきましたけども、一番初めにセインツローが、YouTube に投稿されたのが、いつだ YouTube は重い。
まさかのこれ YouTube のサーバーが重い。セインツの第1回目ですね。キャラメイクして、そうだね、そうキャラメイクして、大統領のその、ホワイトハウスにね、あのエイリアンが襲ってくるというところから、このゲーム始まりましたけども、第1回目がですね、2019年の1月14日に、第1回目 YouTube で、プレミア公開されております。でそこからまあね、かなりたくさんの年月かけてこのセインツを遊んできまして、本日が第6回目、2月のこれが公開が2月の19日かな、おそらくね、なんですけども、いやー約ねこう1ヶ月間という、長い期間ね、このゲーム多分かなり長い期間ね、遊ぶことできましたんで、このセインツローっていうゲーム、ぜひともですね、皆さんも、まあ、遊んでみてください。一応これね、あのセル Z で、あの18歳未満の方とかね、あの購入したりとか、あとは、遊んだりとちょっとできないんですけども、ぜひとも、18歳以上の、大人の方、ね、ぜひとも遊んでみてください。こんな、1ヶ月もですね、遊べるゲームになっておりますので、よかったら皆さん、遊んでみてください。さあエンディングの方もですね、結構進んできているのかな、これどうなんでしょうかね、どこまで続くか分かりませんけども、さあそれではね、じゃあこの辺で本日も、お時間ですので、終わりにしたいと思います。セインツの4最終回となりました。ありがとうございました。まだ41分だよね。じゃあもうちょっとあの待とうか。こうね、セインツローっていうゲームをね、初めてね、やっぱね、こう、ミニゲームはね、楽しいんだよね。うん。特にね、あの、ダッシュのやつね、レース。まあ、あれ、非常にね、楽しくてね、結構あの、お金稼ぎとかね、ずっと、あればっかりやってたんですけども、非常に、まあ、あれのおかげでかなりね、こうお金が、貯まって、してね、武器もしっかりと、変えてですね、ウェポンオブアメリカですね、もう火炎放射と、マシンガンと、あとロケットミサイルが一つになったという、もうザ・アメリカっていうのはもうね、すべてをもう一個にまとめたっていう。すごい武器でしたけど、まあね、これ DLC とか全然やってないんで、まあ、DLC もねちょこちょこと、まあ、触っていけたらいいなとは思っていますんで、まあ、ちょっとね今回で、まあ本編のねメインストーリーというのはちょっと最終回なんですけども、次回以降はですね、ちょっとあの DLC の方も、遊んでいこうかなと思っております。はい、これなんか 10個ぐらいなんか DLC 入ってるんだよね。まあ、多分一個一個はそんなに今長くはないと思うんですけども、まあ、なるべくね、遊んでいけたらいいなと、思っております。さあ結構エンディングのエンドロールの方も、今キャラクターボイスの方まで来ましたね。キャラクターボイスまで来たってことはね、結構進んでいますよね、普通は。あとはね、こう大統領としてね、やっぱこう人類を救うっていうのをね大前提にやってきましたんで、これはね非常に素晴らしいエンディングですよね。しっかりと人類を救ったという、もう英雄ですから。あとはね、
あのバトルね、エイリアン意外と強いです思ったように。ちゃんとね、あの武器とか、あとはブラストとかね、そういうものをあの使いながら、敵を倒していかないと、結構ね、あのゴリ押ししようとするとやっぱり負けるんですよねなのでその辺ももうちょっと意外と工夫してね、次回以降の DLC でやっていけたらいいなと、思っております。はい、それではですね、そろそろ終わるかな長いなこのエンディング。まあそしたらじゃあまあね、エンディングの途中ですけど、まあこのエンディングね、あの最後はね、まあ、流しますんで、皆さんねよかったら、まあ余韻にね、最初の、まあ余韻に浸っていってください。ではここまでご視聴ありがとうございました。よかったらですね、チャンネル登録やコメントなど、YouTube していってください。Twitter ね、Twitter の方もフォローよろしくお願いいたします。1ヶ月というね、とても長い期間、皆様、先日の放送ありがとうございました。本日ね、本編の方は一旦最終回ということで、またね次回以降は、DLC やっていこうと思いますので、よろしくお願いいたします。ではまた見に来てください。ありがとうございました。
So, will you choose a path to extinction? Or will you sacrifice yourself as a savior? Ours is not to reason why. Ours is but to do or die. Make your choice. This can't be good. This is your life as it led you to this point. All your past violence, crimes, and losses are...